Zong a state uh pen tua New Jersey ci a bek ahi ve tua, hih lai New Jersey ci a bek, Israel i cih pen maw. A hiang, nam dang, biakna dang, Muslim gam 23 maw, 32 maw in um ahi ve tua. Amau pen a hat pen hi gige lel e, a tawm mahmah, a neu mahmah hang. Tua bang koi pana hong pai hiam i cih leh, tate pattahna khauh mahmah hi ve uh amau. Inah khat hong gen pak leng, tuni a i gen, tua i genna lakah kihel lo ding ahih ciang maw. Tate pen kum 5 a phak ciang, ahih kei leh, kum 5 mah ci. Ka tate uh kum 5 phak ciangin ah, kal khatin khat vei ta na ka semsak uh ci ei ve amau. Bang sem hiam cih leh tuibuk hah sian cih khawng, amau lupna bawl cih khawng. Tua a bawl cianga dollar 5 pia ei ve uh a. Dollar 5 pia inah, tua dollar 5 a piak pen a nu inah lai-ip thum, envelope thum koihsak maw. Inah envelope khatna ah, dollar 2 koihsak, a envelope nihna ah dollar 2 koihsak, a envelope thumna ah dollar 1 koihsak. Hih pen ama ut banga a zat ding hi sei ve. Ama ut banga maw. Hih pen investment ding, sumkhol ding hi pah. Hih pen midang huh dinga, kalsima dollar 5 thalawh uh inah kum 5 ahi uh a kipata, tua pen amau hih pen a na khol kiukeu pai ve uh a. Kum 5 paninah i tate khawngin sumkhol nei leh a tuam ding dan maw. Tua hanga tua leitunga sum ka hauhna uh pen hua innsung pan hong kipattah hi a ci ei ve uh amau. Tua ei pen i zakdah loh dinginah, BA, MA tan hih lai-ah table thu khatinah, Kawlgam lam khawngah, India khawngah BA, MA tan zong vokvaka kivak hinah. Maw. Investment pen amau kum 5 khawng pana na panto pah ahih maninah, leh a hoih mahmah pen hih midang huhna. Tua pen a neu a kipata piakkhiat ding na sinsak pah hi ve uh a. Tua pen tuninah zong ei lakah, kisam mahmah, i tate pattahna ah zong tua daninah na en thei leng maw. Hoih mahmah ding hi cih tua zong, Jew-te tawh kisai a dingin i gen hisak ninah. Amah Jew-te inah ninga ni Friday nitakah tua synagogue pana hong ciah uh cianga tapate pen, thupha pia in a khut uh a tunga nga in tua Topa Pasian in Manasseh le Ephraim bangin thupha hong pia ta hen ci maw. Den ciang a Lai Siangtho mun kilak ninah. Tua pen, Ephraim le Manasseh pen Joseph tapate nih hinah. A bang thupha tang uh hiam cih leh Joseph tapate nih in a pu uh Jacob inah Joseph unau teng amau 12te maw. Tua thupha a piak, tua, Joseph i tapate nih in tua tang ahi ve. Cihnopna a pate i thupha pen amau unau in tangto maw. A dangte in tang lo. Reuben i tate maw, Gad i tate kuaman tang loin, a hianga amau unau in tua tang ciciat ahih cianga tua pen, tua hamphatna tang dingin i tapate thupha pia ding ci ahi ve ua tua Israel dana. Tua mah banga tua Ruth a lian 4na a neu 10na penah, na inn sunga hong lut pen, na Topa Pasian in nang Ruth le Leah bangin Israel minam a lamkhia dingin thupha hong pia ta hen cin tanute tunga khut nga maw. Ina tua pen tawmkhat en nina, i kihilh nadinga zong, phatuam thei ding ahih maninah. Hiah Paunak naupang khat pen a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi cih ka genna, ka gen tam mahmah khat pen ei ngaihsutna tate biakinn ah tonpih lecin a teek dongin ah paipai ta ding hi cih lungsim khat om e. A taktaka nipi kal khat a khat vei bek Sunday school pai kiaukiau pen paipai ding hi lo in ah. A taktaka maw, a tua zong paipih zo lo phial lai hi ciangah. In ah a thupi penpen ah na ta tempaina, na ta i siamna kivakna mun thei inla, tua pen hansuah lecin a teek dongin tua lampial nawn lo ding hi cih tawh zong a kinaih pen ahi ve hi pen. I tate maw tel leng, i tate pen amau i theih loh kala siamna na nei ciat ahi ve. Maw kivakna na nei ciat ahi ve ua. Tua ko Pasian hehpihna bek hi in ah, ko ka tapa uh tua Daniel Gin Sian Mung bang tu laitaka UN zum ah tu ei ve maw. Geneva. A tua bang ding a huah va tu thei hiam cih leh manzaih siamna nei hi mawk e. A kei ko Dimnu tawh a technology a siam lo penpen te ta maw. A hiang ama sungah om ahi ve, inborn quality maw. A pianpih siamna. Tua a siamna pen kote nin ka muh hi lo in ah, banga by default a kihih kha ci ding hia. Pasian geelna tawh hiah US ah 2009, 10, 11 tan ko Tosi tawh Dimnu tawh California, Colorado Spring ah kum nih ka om sung uh a, Daniel pen Mumbai ah MA, MSW sina om in ah, amah kinusia ahih mana ama kiangah, Daniel bang kong puak diam, kei ka ciah khat a. Bang kong puak diam cih leh pa manbu hong puak in ci e. Manbu hong puak in cih pen manbu puak ci ziau ni ei. A man tua tawh Mumbai ah man na zai in ah, Mumbai photo exhibition ah zong ama a na suang amah tua tan na lut e. Mumbai ah photo exhibition ah a man zaih khat bang naupang numa, naupang no maw, nunga numei no, a khuk nuai teng a khete nih man a zai ahi ve. Tua zuak ahi ve tua pen. Ei ngaihsutna bangmah hi kei le kilawm mi khen. A yanga pitek khat le putek khat tina a va et uh cianga hoih sa lua in 3000 a va lei ahi ve tua. Tuni in ah hiah hong upload keng in ah, tulai tua tu kum a UN Global Contest leitung bup photo kidemna one, two, three a man hong khak e maw. A man ah mu nuam ung ka cih uh leh hong khak in ah, ei ni et leh a hoihna hong mu lo ve. A yang tua man en theite in ah hoihsa ahi ve, nambat khatna, nambat nihna, nambat thumna. Tua ahih man tua a lut theih nadinga ama sungah Topan siamna a na piak khat na na om, na na hi gige. Manbu ka puak uh hi bek in ah, a man tua pen, tua leuleu pen koi pan a hong pai hiam cih leh, amau neu lai-a ken tua National Geography pen, hiah US a National Geography pen, ken magazine pen, ken Guwahati ah a neu a kipat a kha khat a nih vei hong tung ahi ve tua. Tua pen a neu a kipat a hong tung amau, a thu sim loin a man zaih teng a na et et leh man lunglut na hi mawk hi ve. A man bang ci hiam cih leh ni khat ni ciangin National Geography a man zaihte ka hi ding hi cih tua lai-ah na na om dan hi. Ko ka theih lo uh hang. Tua ahih man i inn sunga i vanzatte khawng pana i tate na a maban ding uh na na banga thalakna na na nei maw? Ahi cih tua khat gen nuam hangin, Topa in ah a tot ding khat, a kivak nading khat hong piaksak i tate, tua bangin ah pattah siam leng. Bawlung zong, football zong, ei miten bel bawlung a cih ciang kivak nading om lo hi pahpah ei mite. A laisai kivakna nga om dan. Korea te khawng tua zah a hat thei ei leh ei zong Zosuante hat veve lel ding hi ve maw? Tua ahih man tua bek hi lo, tua painting, banga limsoih bang zong maw, painting khawng zong i taten uk mahmah in en kivak nang om lo hi pahpah e. Na khempeuh kivak nang hi mawk e. Kivak nang om lua a siam nak uh leh maw. Tua ahih manin ah music siamte, limsoih siamte, games, sport siamte khawng kivak nading om lua. Tua pen tuni-in ah i thumapi ah i gen hi ei. A sau na sak khak uh leh. Hih lai-ah, hih pen laibu khat ah ka sim hi-in ah, Judate pen America ah, zapai ah 2.3% bek. Mi nih bek ci ni-in ah, mi thum pha zo lo-in ah, zapai ah. Ahi hangin America hauhna za ah 80 amau a hi ci maw. In ah, tua hiah, Paunak 18:21na ah, hih ci dong gen ning ei. Na kamah hinna le sihna om hi, ci ei ve. Na kamah hinna le sihna om hi. A kam a zang siamte in ah tua gah a ne ding hi ci ei ve. Tua ahih leh i kam a thupha i piak siam le zong a gah ne ding na kihi maw. Sisuk o i cih le zong a gah ne ding kihi ei ve. Mi bang zo kenteh cih khawng ka laisai ei pawl pen bang le deih lua in ah a leh pan den ne. I tate khawng zong maw, bang le deih lua in mi bang zo kenteh, mi pha zo kenteh ci-in ah, a negative a hih kha e. Ong bang ding hi, ong siam ding hi maw, ong lawhcing ding hi. Pulak ngam ding e. Tua pen ah ong pai ding ei ve. Na kamah sihna le hinna, vangliatna, power om hi ci ei ve. Tua ahih leh i kampau pen in ah vaisai mahmah, vanglian mahmah. Tua pen tuni-in ah hih Sabbath a ni a thupha kipiak uh tawh, amau na hampha mahmah in. Tua ahih man amau person of value ci-in ah, not a person of success. Mi, ei a pen ah mi lawhcing hi ding a kideih in ah. Ahi hang amau a kipattahna pen uh mi manpha hi ding a kipattah hi ve. Mi manpha i cih leh mi lawhcing kibang lo. Mi khenkhat lawhcing mahmah in mi siat nang teng hih to gai e. A laisai, hau mahmah in ahi hang beng bebek zuak cih khawng maw. Ahi hang amau mi manpha, midangte a ding a mi manpha suak ding a na kihilh uh ahih manin ah tua hang hi. Tua ahih manin ah hiah i na teel uh ciangin, tua zong ei a dingin a manpha mahmah khat a ka tuat hi. Inn a teel uh ciangin ah, inn lei masa loin, a lei ding uh leh zong, sanginn hoih koi ah om hiam ci-in, tua sanginn tawn a inn teel ahi ve uh. Ei, en bel sanginn lamlam tawh teel loin ah, i sum neih dan tawh maw, ei mite a teng hiam cih khawng tawh i teel dan pen maw, i khuapihte in ah inn a nei hiam cih khawng tawh teel hi hangin, amau bel tate sanginn hoih ah a kah theih nading a, tua a sanginn i zatkuat ci ni maw, ama om theihna tua veng ah inn a lei zawh kei uh leh zong tua mun ah luah ahi ve uh a. Tua ciang a, a taten tua sanginn hoih a kah thei. Amau pen inn lei masa loin ah, laipilna lei masa ahi ve. Tua zong khat i gen ding a hoih mahmah maw. Laipilna lei masa, inn lei masa lo. En bel inn lei masa in i tate public school ah sumtawm bei theithei a koih phot e. A gah zong ne veve ding hi ve tua zong. Amau bel sanginn hoih a koih pah ahih ciang a, a gah zong. Amau bel inn pen pilna hong nei leh inn hoih nono hong lei ding uh hi ci lele amau lam pan maw. Tua zong i et dan i khel ding pawlkhat om mai thei. I tate pen nak khual mahmah i cih teh hang, i sum le pai teng khempeuh i mawtaw le i inn a bei hi ne. A tamzaw maw. Tua ahih manin ah tua pilna cimna ah bangzah a i tate a dingin kholsak i hia cih zong i ethuai mahmah. Tua zong i gen nop huai khat hi. Tua ciang music, tuni-in ah kivak nading om lo khat mah gen lo to lai ni-in ah. Ei mite in kivak nading om lo i cihte lakah music pen bang hanga Jew-te a diakdiak a violin number one ah violin siam masa uh maw, siam pen uh. Ahih kei leh keyboard siam uh. Ahih kei leh guitar maw, bang maw khat siamte neisak uh a tate. Zong tua siam nadinga a training ah puak tangtangin sum zong bei lel. Music zong siam ei ve uh a. Bang dinga tua galpi nih lai-a Jew-te tua za a sih lakah tampi nungta hiam cih leh music a siam pawl German-te na that ngam lo ei ve uh a. Nak siam lo lel uh ahih cianga amau party, German-te in party a bawl cianga a music tum ding kisam uh ahih cianga tua a music siam man uh a na that lo ei ve uh a tampi. Tua zong khat. Music pen maw, i lungsim khempeuh piak kul ci ei ve siam taktak nangah. Tua lungsim khempeuh lom khata a piak uh ciang siam ahih manin ah music siam peuhpeuh laisim le zong siam hi cih Jew-te in amau thusim ahi ve. Maw, laibun a cihte pen lungsim lom khat hi in, tua lungsim lom khat a pai nadinga music siam kul hi a ci ei ve uh a. A lampi a tot dan uh maw. En bel music peuhpeuh zong kivak nading om lo i cih pen kivak nang na na om mahmah, na nuntak lo uh ei ve mau zong. In tuni-in ah tua khawng zong amau hanciampih. In ah hiah a thupha piakna kammal pen Genesis Piancil 48:20na simkhawm dih ni ei le guai. Pasian in Ephraim le Manasseh bangin note hong bawl hen kici ding hi. Tua a khut uh nga in ah Pasian in nang tapate tungah Ephraim le Manasseh bangin hong bawl ta hen ci ei ve ua. Jacob in ah a pu un amau tupate thupha a piak pen tua Manasseh le Ephraim hamphatna pen i tapate tungah tung hen ci a deihna uh ei ve maw. Tua hamphat tuamna pen tua hi in ah hiah Ruth a lian 4 a neu 11na simkhawm kik ni maw. Topa in Israel-te pianna Rachel le Leah bangin na innkuan sungah hong pai numei bawl ta hen. Ephrathah ah daupai henla Bethlehem ah na minthang ta hen. Tuni-a tua tanute thupha a piak uh ciang a patna hi Ruth a lian 4 a neu 11na a tangpi a zang zaw deuh uh in ah. Tua ciangin ah hiah Numbers maw, gamlak vakna a lian 6 a neu 20 le hih Aaron thupha piakna hi in ah, hih zong sim dih ni ei le guai. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla note tungah nopsakna hong pia ta hen. Hihte tanu tungah, tapa tungah kal sima na pulak uh hi. Tua gah pen a ne hong suak ei ve ua. Ei pen i pute kiangah kum khat a khat vei va hawh in, pute in bel thupha hong pia in, tua bek mah i thupha tan hi leh kilawm maw. Tua zong pute in a neih leh ak khawng tawh hong ciahsak in, cih khawng hi dikdeng in ah. A hiang tuni-a i gen nop hih lai-a dena thugenpa gen na na mat khak uh leh, tate thupha pia dingin cing lo kisa ken. A hang bel cing kuamah om lo hi. Ahi zongin ah tua na thupha piak kammal tawnin Pasian in thupha pia ding hi a ci hi. Maw, amah a kammal i pulak tawnin thupha pia ding ahih manin na tate uh thupha na pia un ci hi in ah. Hih kammalte tuni in ah hih thei hi leh tua Guwahati ah KWS kici in ah, Kuki Worship Service, pate ni nih training nei in ah. A hoih mahmahna pen pate 70 hiam, ken thuhilhna nei in hih genpih kei ve. Hih ka gen zoh ciang Sani ni, Saturday ni hi in, Sunday ni a ka thugen ma a pate, tate zan nitak a thupha a piak uh ah bangzah na om uh cih leh 70 pan 50 bangin a khut uh za kei ve. Na zang pah uh e. Tua pen ei sungah, tua i sanggam Kuki Thado speaking pen in ah zang pah uh ahih man a lawhcing suak pah lel e maw. Tun ei pawl in bangci, zang zo leng hoih ngel ding hi ven, cih dan khawng a koihkoih thei e maw. Zat ding. Tua dena a gen khat na mat khak uh leh ta neute pen phamawh lo. A hiang kum 14, 15, 16 teenager te pen in ah na khut uh na ngak uh ciang zong mit si lo in ah, a mit tua nang khawng bang a ong simmawh bawl ding hi ci ei ve. A hiang na khut ngak uh pen mangngilh nawn lo ding hi ci ei ve. Mangngilh nawn lo ding hi. Amau tua bangci ding hi, rebel cih pen bang, a langbawl hun laitak maw. Ei ong langbawl hun laitak hi in ah, a hiang a sungtawng uh ah hoih hi cih bel thei ei ve ua. Tua nute na mat ding uh a ka deih khat pen Teenager Speaks to Their Parents cih laibu ah hi ci a ci ei ve. Tua kum 15, 16, 17 te gual pen nute na i hilh ciang maw, en gen kikkik, gen kikkik, gen kikkik in ah, amau pen i nu na bangzah vei hong gen hiam sim dih ni ei cin, khatna a kibang mah, a nihna a kibang mah, a thumna cih dan a maw. Nute na a gen pen gen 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 in tua pen teenager te na hi ci a ci ve. Nu aw, pa aw, nong gen uh a za lo bang a kineih ka hi uh ci ve maw. Zong a neu kum 12 nuai ahi lai a bang a nu ong ci ding ei ve. 14 khawng, 15 khawng ciang a za lo dan a amau gen nop pen a kikim vive, thu kihilhhilh lo ding a ci ei ve. Ei tan phatai ciang a maw, a kikim vive, thu bang kihilhhilh kul a, a ci hi in ah, tua hang a a za lo kong kineih uh ciang zong za mahmah ung ci ei ve. Mahmah ung, na gen nop uh za ung maw. Tua ciang ko sang a, no sang a ka lawmte thu ka man zawk hun uh bang a a om hang, ko zong ka sungtawng uh ah ka nu thu, ka pa thu man hoih zaw ding hi cih a tel lo hi tuan kei ung ci ei ve. Tua teenager sung pen amau ei sang a a lawmte thu a gentehna in, tua lai a zin ni ei, a neu lai uh a ka laisai nuam a, nu zin ding a gentehna in nite in ah tuni ta khawh ding cih bang hi leh, nu ken bang puansilh ding khawng hi pai maw, a lawp dan uh. A hiang 14, 15 ciang a hawh ding ci leh pau lo phot zezen. Kizong kithawi sawm lo. Na bangci kithawi ve cih leh no pai uh. A hang bel nu nungzuih, pa nungzuih cih khawng a picing deuh, a kiliansak mahmah hi ta ei, amau ngaihsutna. Naupang kihi nawn lo a, nu le pate nungzuih khawng zumhuai a ci vial ahi ta ve ua. Tua ciang a dong le uh cin bangci na cih uh leh, ko lawmte tawh vai nei khawng ci. A nei lopi ei ve tuate zong. A taktak a a nei zong hi khol lo. A hiang a ong zuih halhal ding pen nuam a sa lo hi leltak maw. Tua ahih man, tua bang ciang zong nong zuih ken nuamsa ka hi. Nang bel ut lo kha thei. Tua bang ciang zong ken nang nong zuih nuamsa, ka lungkim ngiat nong zuih ciang, na nauten zong nang nong zuih kei leh nuamsa lo ding ahih ciang importance na hi cih pia le uh cin maw. Tua ciang hong zui nuam ei ve. Request ding a ut hi ta ei amau. Command hi lo maw. Hong kithawi uh na cih uh leh kithawi lo ding. A hiang, nong kithawi loh phamawh ve aw. Nong kihel loh nuam lo ding hi ve aw. Tua ci danin request leng bel ong kithawi veve sam ahi ve maw. Tua lak khawngah teng i hih man maw. Tua laitak pen na lungsim uh khat veivei, nang koi sung pana hong piang na hia na cih nop hun uh maw, a koi pana hong piang na hia na cih nop hun uh om ding ahi ve. Tua hanga tua educationist ten tua hun pen huihpi guahpi tuah tawh kibang hi ci ahi ve khat veivei. Bang hanga tua om hiam cih leh i thu hong nial ta, i ngaihsut dan na pai sawm lo teitei hi leh kilawm. A gentehnan, bawlung pawi en ni ci leng et sawm lo, en kei ni ci leng et sawm cihte pawl dana pai ahih man. Tua hun ciang tua, nang tawmcik na gen nuam hia tua lakah? Aw. Tua hun ciang maw, ko ka gen uh, ka gen zel khat uh pen, tua hun ciang 13 pan 19 kikal pen consult kici. Control hi nawn. Control hi nawn lo. 12 nuaite pen control thei, tu oh, tu thei, ding oh, tutphah tung khawng pan la hong sa uh ci leng kahto in la sa e. 14 pan kahto in ci leng kah baih lo ding e. Maw, tua ahih man consult cih hun, consult cih ciangin kikuppih. Kikuppih. Hong pai dih o. Hih vai kikum dih ni ei ci leng amau picing dana kingaihsun ahih man. Tun hih lai kuamah om lo ahih man synagogue ah zong pai lo ding. Synagogue bel om ahi ve. A iang synagogue zong pai kul lo ci. Tua cianga Karl Marx in a neu lai kum 12 cih hiam mi. Aw, biakna kici pen mi mai etna bek ahi ve. Mi in hong muh theih ding ciang beka biakna ahi ve. Hih lai kuamah in hong mu lo ding ahih man biak kul lo cih pen, aman tua pana biakna pen enkhial khin ta ci ahi ve. Tua hileh i tua biakna zangkhial kha leng maw. Tua inah tampi, i tate hih mun khawngah, hih ka gen laitak, ko zong Daniel Gin Sian Mung tan 10, a exam ding ma deuh a, tua rock music, rock music pen a concert, music concert hih sawm e. Ka lai sai. Amau lah siam kisa mahmah ging, a drum sa tuh a bass tawh. Ka inn sung uh suna zong kilum, kitawlnga thei lo maw. Suna afternoon rest ding zong kitawlnga thei lo. Ging ngengngang e. Tua lakah. Tua bek hi lo, a concert ni dinga zong ken thu ngetpih in, mawtaw tawh a music van teng tawh va kha in, tua ciang a tawp cianga zong va pi kik in, a ummawh sang uh a sum tam mu zaw ahih ciang a sum uh a simsim kal uh a, a amplifier uh mi khat in na guksak in. Tai nuam leng i tai nang a tam dan. Ken a zing ciang amplifier leisak e maw. Inah aman tua gen kik cianga, no a dinga pastor ta khat a dinga, nang pastor khat a dinga, pastor bek hi loin makai khat kihi lai e maw. Nang a dinga maizum huai mahmah ding hi napi, nong zinpih, nong khualzinpih, nong tai kei hi. Tun kong ka theih cianginah nong kep dan ka thei hi ci e maw. Hih pen nang kua, kei hong thei lo maw cih dan khawnga cih kul lo i tate. Khat veivei tua dan khat kici nuam e maw. A heh uh ciang thei mah ka pa nei vele hong ci ding e. Tua ahih man biakna pen kitaina, pastor tate nei vele cih khawng dana zat loh di. Amau pastor ta dinga na kiteel lo ei ve amau zong. Ei sunga hong piang na hi bek inah. Ken tua hanga sam a sau khawng, zu a nek kei uh a, za a tep kei uh a, a sia a bawl kei uh leh tua a sam sau pen thupi a koih lo. A hong met tom lele amau zong. A sau hun om mah, a yang tua tosi bangin, tua summer vacation kha thum sunga sau man ahih cianga nuamsa lua a sam pen. Tas tun school kah, ma, sanginn kah hun ding, met kik kul zel ding ci e maw. Tua a met hun ding ciang met lel uh e. A sam pen thupi masa loin a ngaihsutna pen hoih zaw maw. Khat veivei en a sam bekbek khawng gen e. Biakinn ah zong T-shirt khawng hong silh nuam ding uh in, T-shirt tawh kilawm kei, biakinn a pai ding cihcih kul lo, tua teenage sung maw. A ut bang uh silhsak ding. Ai biakinn pen tua T-shirt tawh lut theih loh ding dan khawng a i gen khak leng hoih het lo dei ve. Tua zong i behlap nop hi maw. Daniel Gin Sian Mung bangin ah, ko Kawlgam a zinpih in ah, MA zo ta maw, tua lai-ah. A sam hi tan khawng pha e. A sam hi tan pha bek hi loin, hih lai-ah, hih ciah khih lai e. Tedim Gawngmual ah khawmpi ah kei thu genin amah photographer hi in ah, manzai in ah. Ahih leh, Min Belpau pu tapa ci in ah. A cih ciang zong, a gen nopna uh pen, Sia Pau pu tapa maw hua ci deuh nuam e, a sam sau bekbek mah mu e. Aman ah, ka lungtang en zaw un, ka sam en kei un ci nuam e. Amah maw, thumang ei ve mah. Thumang. Tua ciang siatna hih sawm lo teitei ahih man. Aman ah, ka sam en kei un la ka lungtang en un a ci nuam e. Hih kikal i tate maw, bangtan a, banga a kilawm ciang om mah, puansilh nikten zong. A yang tua a va khauh luat a, kitotpih ding bel hi khin lo ding hi cih zong a gen nuam hi hang hi. Tua ciang sum le pai i neih zah khawng zong hilh lo ding. Ci ei ve. Ei maw hau mahmah ci khawng. Naupang in siat lawh lele. Hih mikangte hoih ka sak bilbelna pen, a pate hau le zong, a tate na semsak tangtang maw. Tua hanga mi suak ei ve. Ei mite pen a pa hauh nak le a tate khawng zat theih loh suak lele maw. Tua Bill Gates in ah tanu khat le tapa khat nei hi ve maw. A thum hi a. A tapa pen aman amah more than 300 million nei pa in ah, a tapa pen 50 million pia le zong poi het lo ding in ah, ei cih dan ah. A yang aman khat zong pia lo. Na laisimna tenga mi tan na tun nanga master tan hoih taka ong hih, ong huh khin ka hih manin, kei zong ka pa in ah bangmah ong pia lo a, hih tan tung ka hi in, tun nang zong na khe in dingin ci hi, ci ei ve. Ei tate hi le bel window khawng pan tuak ve. A yang amah pen in, aw, kei zong ka zon ding hi maw. Ka pa tuntan ka tun nadingin cih lam a la hi ci e maw. Tua kipattah dan pen ah hiah sum le pai neih khawng i gen kik ciang hau mahmah cih loh ding i cih mah bang, en bangmah nei lo cih cih zong hoih lo e. Ei a zawngte, mi phalote, sum le pai nei lote cih cih zong i cih man a hau tuam ding hi leng bel phatuam in ah, i cih hang a phatuam lo i man tate lungsim niamsak e tua in zong. Topa in hong sik ding hi maw. I neih nai loh hang Topa in hong sik ding hi, Topa in hong vaihawmsak ding hi. Tua tawh kipattah leng sum le pai nangawn zong nuamtuam ding hi. In ah, tua ciangin ah khanna hi ci ei ve ta kep pen. Tate i kep toh pen ei a dinga zong khanna na na hi maw. Theihna hong khangsak ei ve i tate in ah. In tuni-a hih pana Jew-te a pana i sin theih, hih Jew-te kikepna tawh kisai hi in ah, dotnop a om hi a, i kidotnop, tua tawh kisai hi in, tate tawh kisai ei zong, a ken ka thei cihna hi khin lo in ah. Na mai-ah hong gen ngam zong a hoih hi in maw. Pawlkhat in a sim thamai hi in en kithei lo. Tua na dawn dan zong hoih in. Bawi nang tua kisuang banga, taigawp lo khatna. Taigawp lo na hih ciah amau zong hong maingal in hong gen, hong kinai, communication hoih cihna hin. Tua ciah nang khat, step khat pai lai inla, bawi no tuate hih na hiam? Ci ngam lel ding. A tai na hih maw hihte khawng na cih lo a maw? Hih na hiam ci, hih ka hi ci leh. Hih pen i siat nading na bang phatuam hiam? Hih pen ei a dia siat na dia hih ciah i hih lo hoih ding hi cih lam a maw? Tua hih loh nading a zong thu hong ngetsak ding ka hi cih khawng e. Tua tan hong gen ahih leh step khat pai lai lecin na hih hiam, no hih kha maw cih pen dot a tua khit ciah. A hih kha cih leh zong taigawp lo in ah, hihte pen hih het loh ding, na hih loh nading zong thu ngen ka hi maw. Siatna i cih pen neucik pan kipan ahi. Tua pen tom neucik na hih pen tuni a sia bang lo nading a siatna hong tun thei ahi ciah maw. Cih tan bang pai thei lai leh. Tua tan hong gen thei, Bombi hin a bang khat hi leh zong hong nel cihna hi ve. Na kikal uh gap om lo cihna hin a hoih mahmah hi. Hong gen ngam loh ding a lauhuai hi zaw. Tua hangah na taten tangval a diak a teenager te hong gen ciah taigawp masa kei leu sin maw. Na tai leh bel hong gen nawn lo ding. Hih nu tawh ka kingai, mi vom khat tawh ka kingai, kei leh Mexican te tawh ka kingai ci leh taigawp leu cin hong gen nawn lo ding, hi lo ding bawi. Hoih na sakna bang hiam? Thu ngen ni. Pasian in ei a dia hih leh hong pia ding, a hih kei leh la cih ding maw. Tua dan deuh a i gen leh bel i ciah hong gen, hong nel deuhdeuh ding e maw, hong maingam deuhdeuh ding. Khamtheih tawh kisai bel amah a banga a sia het lo dana hong pai masa hi ve maw. Zong sepah hen han lo in ah, a yang zang leng ei hong man thei ahih manin ah, tua tawh kisai bel picing taka na zat het loh ding. A hang bel ken khamtheih a dinga, khamtheih tawh kisai a ta nong buai ding lau mahmah ka hi. A si a mang tam lua in ah, no hih bala hih bang Pasian min tawh hihte a nong tan loh ding cihte pawl dan mah holimpih leng, tua tha pia leng maw. Tua cih loh, tua hong gen ngam bel amah na kizopna uh a hoih cihna hi in maw. Nu tawh kikal kizopna a hoih man hong gen hi in ah. Tua pheituam ke dekdek zong Dimnu in ah buaipih mahmah e. Buaipih mahmah in ken Dimnu kiangah buaipih ken. A kiat le amau buai zaw ding hi. Hun khat hi lel tua hong zong maw. Hun khat sung hong niamsak in ah, a yang a kiat le amau buai zaw ding ahih manin en buaipih kei ni ka ci. Tua khat dan khawng zong et theih maw. Tua ciang nong dot lo a kigen lo khat innkuan vai dan a kingaihsun in sum le pai zong i hih ciah ka zak khial kei le ei Zomi bangzah hiam in zong tua beng kihihna sum tam kimu zaw ahi ciah sem cih bang ka. I taten a zuih dinga i deih lo pen en hih het lo ding. Sum tua khawngah i sum tam i muh pen a sakhau vang hong om teitei ding ahi ciah. A ip vang. Sakhau vang pen India te. A ip vang hong om ding ahi ciangah ken tua bang sum deih huai sa lo maw. Tua hanga nu le pate hong ngen nuam maw, i tate pen Pasian it a hong khang ding a hoih dinga i deih leh maw, ei mahmah in zong zui kei phot le deih huai sa. Tua zong mi siat nading pen a kibawlna munah ei i va pan ding pen thupha san huai lo sa. Khristian i hihna maw, tua bel a kua kua kuan hih a kuan hih lo a cih bel thei keng in maw. Talsa sungah ahi zong tua dan deuh Zomite zong om ahi cih khawng kiza a sum tam kimu zaw ahi cia maw, cash a kimu zaw cih khawng. Tua hi cia deih huai lo, en huai lo ahi cih zong hong gen nuam ing ei. Sagih nei thei ei ve, ama za tawh. Mi sagih. A yang aman a tate kuang sawpsak, a unau a, a beel uh nawtsak maw. Tua an va ne kei ve ua, Dimnu tawh. In a kuang, ei kuang khawng amau sawp ziahziah lele. Tua a kuang sawpte pen MBA zo, tua ciang IAS zo cih khawng ahi ve. IAS cih ciang hiah district khat a a lian pen tantung maw. A zau a tate. A yang a tuaten kuang sawp e. Tua pen amau nuntakna tua nasep pen za hanga tawp ding le tawp loh ding hi loin sep ding hi. In cih lungsim tawh a tate un a na kep hi inah. Bangci a no na tate uh lawhcing si uh cia cia khatvei Delhi sawtta ka va pai uh leh amau a gen pen hoih mahmah khat gen ei ve. Amau tua income tax te inah, income tax ten quota lianpipi nei inah. Tua ciang income tax te inah kha khat a khat vei maw, party bawl, nasia taka party bawl inah. Income tax te a pen ah zulim penpen tuate company ten puak ngiat ei ve. A yang Pa Dong Za Thang pen mi upa hi in pawlpi sungah zong Pasian it ngiat ahih ciangah amau a zi tawh income tax te i party zana lamna zudawnna pen ah amau pai lo. Pai lo inah bang hih hiam cih leh a tate uh tutpih in, a neu lai uh a, a tate tutpih uh inah TV on lo pah. Ka tate un lai a sim ding ka deih man unah TV ka zang kei uh hi ci lel. Tate in lai simsim a en TV en en cih pen hi thei lo. Tua ahih maninah TV off. A gentehnan a ihmut ding kuan uh ciangin news khat i va et khak cih loh ko nitak a tua TV a tua mah en lo, tua bek hi lo. Ko a nu tawh, Nu Pari kici in, a nu tawh ka tate uh laisimna gei-ah laibu mah simin ka tu uh hi ci ei ve. Amau en i tutpih manin amau zong laisim hi. Tua hanga tua a tate uh lawhcinna khat, ka inn vengte uh cih ciang a seppihte uh, tuate penin a tate uh inn sung koih inah a pualam pana tawhkalin amau tua party a pai, tuate tate bangmah suak nawn lo ci ei ve tua. Tua ahih mana tua i tuh dena i gen na, what you put, you get it back maw. Hun i piak pen a hun bek hi, a hun i piak pen a hun dana pai hi loin a nuntakna uh na lawng ei ve tate. In kei a ding banga Pasian hehpihna taktak hi. Kei hiah lai kong sim, 94 a research hih dinga inn lamah kik inah ka lawmpa Canada te khat hin, vanleng hawl hin, amah zong Lai Siangtho sin a hong pai hi. Amah Monday ciangah hopih leng, "I am with my daughter, I am with my son, I date my son," ci zel e. A bangci a ta date, en date i cih ciang nungak khel bek a i theih hi a. "How do you date your daughter? How do you date your son?" ka cih leh aman hong genpih e. A kimawl nop leh kimawlpih, library a pai nop leh paipih maw, coffee a dawn nop leh dawnpih. I gave them 1 hour, nai khat sung tate tawh kikhawl zel ka hi, kal khatin khat vei ta ci. Hei nang, ken tua pana inn kong tun cianga Daniel pen class 4 na hi ta in, tua ka tapa uh Daniel kiangah sangin a va kha in, "Daniel, tuni tak nong tun ciang papa inah nang ong date ding, ong tonpih ding, ong vakpih ding." A lai ong tun cianga a uniform tawh ong tung, amah diang liang, "Pi, ka puan ong kheksak aw, ka pa tawh kei vak ding," ci e maw. Tua pen ko vak inah ka etpih pen library bang, tua ciang aman dotna ong hau mahmah e. Dotna khat ong dot bang, ngasa omna ah ko ngasa anpi a va ding kai ve uh a. Tua banga vaimim kante. Ngasa tam peuhmah in pia inah aman, "Pa, hih ngasate Pasian bawl hiam?" ci. He. Ahih leh Pasian in leitung a bawl lai inah Eden huan pen Iraq, Iran lak khawng hi ding hi a. Tua lai-a a bawl pen tua ngasate bangci hong paipai a hih lai hong tung hiam? Ci e maw? Ken ama kiangah Pasian in leitung a bawl lai inah, gamsate a bawl lai inah, hua Eden huan beka om hi lo inah, om hen a cih a kipat inah Sen China a om, Kawlgam a om, India a om maw, tua bangah om ahi inah, amau a ngasa hong pai hi lo in ah, Pasian in om hen, piang hen a cih leh tua tui omna peuhpeuh ah ngasa na piang hi cih leh aw ci e. Tua dan a i tate in dotnop hong hau mahmah in, tua ten ah tuni tan a tate tawh kizopna hong piangsak hi. Tate tawh kizopna hong piangsak in ah kimaingalna hong piangsak maw. Tua ciang kikholhna, lawmta banga kikholhna hong piangsak. In tua investment ahihna pen tuni a amau tawh kisai a tampi buai theih nadingah buaina om vet lo a kinungta thei maw. Tua pen koi ah piang hiam cih leh buaina ka cih ciang en tua hun a tha in a piak pen supna hi lo ei lam pan. En bel i nasep ding khawng peuh ngaihsunsun ve hang e. A iang tua ka hun zat khop pen ni khat ni ciang Topa in ah ama tungah a pha in hong bawl ding hi cih ngaihsutna ahih manin ah tua tate tungah i hun zat pen met napi, lungdamna tampi hong piangsak hunte hi. Amau sun khua ngen hi lo ei ve. Sun khua piak ding cih zong hi lo. Amau nai khat sung maw, khat veivei nai lang sung maw, hun i neih deuh bel, neih deuh le bel nai nih sung khawng a sawt pen le hi thei. Badminton kimawl, cricket kimawl, lamsiau, lupna tungah kibuan, lupna tung khawngah kibuan in, ko kibuan in pa ta, ka tate nih in kei hong buan in ah, kei bang kizo, amau kizosak. Aina lum mina amau ka lai sai. Ken ko pa pa zo cina khutu bang le. Tua WWF te pawl dana tua khawng cable a mu ai cianga tua dana ko zo cina. Tua ciang ken zong, kei zong ding to in. Ei, Tosi le Daniel in hong zo ei cin. Tua pen lungdam taka ci. Bang hanga ci ka hiam cih leh amau kiangah ka piak nop om ei ve. Leitungah failures, defeated, lawhsapna tam veipi hong tuakto ding uh ahih man, lawhsap hang zong maitai ding. Hong zo ei ci dingin, a next a move to ding maw, i nuntakna paisak ding cih thei le ka deih mana tua a neu lai pana kipih e. Tua zong banga kei hun piak dan hi. I tate tawh investment hun zat i cih pen gentehna sun khua pate ompih en mobile ah maw. En a amau i cia i tut pen hun zat hi lo maw. Quality time i cih pen nai lang sung sun khua en mobile hi in kiho mel lo i zi i tate tawh i om sanga nai lang khawng amau tawh lamsiau maw, kimawl maw, kiholim maw. Tua khawng i hih pen tua pen investment. Tua quality time a cih uh maw. Tua hi thei bang hi le kal khat ah khat vei kimawl ni bang nei khawm ding. Khat vei vakkhiat ni bang nei ding. Tu tunga i kong pai ma uh, US kong pai ma Delhi ah zan khat giak e. Ei unau pastor kici in, ei mi pastor te 19 le a zite thusinna hong neihpih un cin ka neih uh ei ve. Pastor te haksatna, Delhi khuapi lian ah haksatna pen home visit ei ve. Gamla thei ta buangin aman a pastor ten en inn veh a i va pai cia i zi i tate kinusia. Khat veivei lah a sianu zong hong pai lo maw cin, a sianu tawh kipai in i tate kinusia den, i tate hun kipia zo lo ci e. Tua ko ka gen uh khat pen, na innkuanpihte zong na pawlpi member danin ngaihsun unla, na pawlpi member te na veh bangin na innkuan a dingin zong hun pia un maw. Tua ciah khat veivei appointment, appointment kinei ei ve. I pawlpi mite tawh appointment kinei in, Billy Graham in a hih pen, Billy Graham zong a sihkuan no zong na zak uh hin, banga na kisikna pen nungta kik hi lecin, ai kei leh khangno kik hi lecin, If you can redo it maw. Redo it, na bawlthak di hi lecin, puahphat di hi lecin, bang na hih nuam a ci, ka tate tawh, ka innkuanpihte tawh hun a tamzaw zang ning. Evangelist in khual zinzin in a ta le a zite nusia maw. A zi pen in Pasian mi ahi ciah innsung hoih takin na kem in. Hi le zong a sungah a tate khawng rebel a na pai, ai kei le a pasalte tawh nih vei thum vei kikhen zong om sam e. Ahi zong Pasian hong thei kik in. Tua Billy Graham in bang gen hiam cih leh, tua hun lai-a a evangelist teng kaikhawmin kumbul January ciah calendar hong tawi unla, January pan December dong na family tawh hun na zat nopte mak un ci. A sanin mak un, ciamteh unla. Min thugen dinga hong sam le zong appointment ka nei khin ci un ci. Ka zi tawh ka ta tawh hun zang di ci le pawlpi ten zong theisiam lo dingin, pawlpi ten zong theisiam di deihhuai ka sa. Tua ciah America tan kiom no na nei diam thei lo. Zomi ten zong Monday maw, Saturday, Sunday pen pawlpi siate zong kibuai mahmah maw. Monday maw, Tuesday maw cin siate a ni kikhek inah day off khat. Ei ngaihsut dan, pawlpi ten i ngaihsut dana pen siate a nasep banga nipi ni thugen bek, inn veh bek hi ven, a nasep tua zah thupi lo cih a khua kei ve sep uh. 24 hour pen pawlpi mite kua dam lo, kua nong sam ding cia ready a om den pen tension mahmah hi ve, i phawk loh hang maw. Tua hanga gentehna siate day off pen Monday hi ta leh, Monday hi ta leh amah zong pawlpi ten hong sap le zong a sia dang khatte pen contact ding maw. Kei pen a day off ahih ciah tuni pen ciah a lungsim tension zong om lo a, a tate family time zat ni bang hi ta leh, emergency a lo thei lo a bel sap thei in, tua cih loh amah day off bang hi leh. Ken deihhuai sa lua maw, pawlpite a di zong amau zong bang hang hiam cih leh siate tate tata a tamzaw Pasian thu um nawn lo tam ta hi ve. Bang hang hiam cih leh a nu le a pan amau hun pe loin a pawlpi mite a diak zaza kipia tawp ahih cianga, I don't want the God maw, who take away my son cih pen, who take away my parents cih pen hin. Tua hanga tua Delhi a ei mi pastor ten a gen pen, ka nupa uh a pai ding lah ka tate neu lai maw? Neu lai bek hi lo a en di om lo, banga ka lawh di. Ko zong ka cih ve, tunia siapa tawh hi cia ka zin khopkhop uh, ka tate gol khit cia zin khawm pan ka hi uh. 2011 pan ei ve, tate gol khin ta. Tua ma kei inn ah om den ka hi ka cih ve. Tate neu lai-a siapa zin loh theih loh ahihna munah ken zinpih loh tate enkol khat beek inn ah om ding maw. Tua ciah summer vacation maw, tate sang ciah ciah innkuan a gospel pai maw, vacation pai maw, tua dana kihi ina. Tua pen ka gen nopna ah paten zong maw, tua hi tawh kisai a i hun piak investment tua hanga, ka tapa Toshi pen hiah Albuquerque ah mission pastor ve. A zi tawh sem khawm uh. Ta hong neih cianga a ta uh kha 3 tan a zi zong kua nei ve, nasem a, a nu kianga koih. Ahi zong a ngaihsutsut cia Pasian hong hopih in ka ta pen in kei hong kisam ahi cia, nu aw pa aw ka tun uh cia, a kha 4na ki resign sawm ka hi, kei pen sem nawn lo di. Tua hi leh amau zong a pasal khasum bek tawh nungta dei cia haksa sim maw, aman innsam man a lawmnun pia ahi cianga, banga na ngaihsut dan cia, tua bang na ngaihsut le ken zong amen ning, ko zong amen pi e. Topan hong sik lel ding hi cin. Tua inn ah om kawma tua bilbah khong pak tawh a bawl a cih maw, farmers market ah kha khat a nih vei zuak khawm zel e maw. Ka cih nopna hat za a za tun zong nute pawlkhat in na tate kem maw, sem lo. Tua pen i income pen hong tawm pah, i deih teng zong kilei dodo pah. Ahi van na investment uh pen mawkna lo ding maw. Nu in inn ah a kep le a kep lo pen tate kibang vet lo. Tua pen ka investment khat ahi cih pen manpha hi maw. Khai le lungdam ei, tuni tua tana ci phot ni ei maw. Ina, hun khat tuni Topan hong zawhpih ina lungdam ko ni ina, ka lungsim a om dan bel i vekin ah thu ngen khawm ni ina a zawhna ken hong nei leng ut ingin maw. Tunia i sin lak pan ina na na ngaihsun unla, hih zang ning na cih uh a om le maw. Hih zang ning. Nih le thum hong gen kei unla khat bek. Kei tunia i sinna pan hih zat ding khat nei ing cih na nei uh le hong gen dih uh le.